Сиктӗрме ялӗ ытти чух ӗҫпе кӗрлесе тӑнӑ пулсан хальхинче юрӑ-ташӑпа. Тутарстанри Элкел районӗнче чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑ ялта пӗтӗм чӑвашсен уявӗ иртрӗ. Ку вырӑнта халӑх иккӗмӗш хут уява пуҫтарӑнать. Кама тӑрӑхӗнчи чӑвашсем уяв тесе ҫуллахи Микула кунӗнчен пуҫласа Питравччен вӑйӑ картине пухӑннине калаҫҫӗ. Кӑҫал уяв ҫав тери анлӑ иртрӗ. Кунта тӳрех темиҫе лапамра шӑв-шав тӑчӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ фольклор ушкӑнӗсем парада хутшӑнчӗҫ. Уява савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура сумлӑ хӑнасем уҫрӗҫ. Уяв пирӗн республикӑра иртет уже 20 ҫул. Кашни 20 ҫулне эпӗ хутшӑннӑ. Пирӗн коллектив хутшӑннӑ. Кашни ҫул ҫамрӑклансах пырать, ҫамрӑксем хутшӑнсах пыраҫҫӗ пирӗн коллектива. Питӗ тарават, питӗ илемлӗ, питӗ пысӑк шайра иртет кун пек уяв. Ырӑ йӑлапа ҫулсерен уявра чи илемлӗ пикесем пухӑнаҫҫӗ, пултарулӑхпа ӑсталӑх конкурсне хутшӑнаҫҫӗ. Чӑвашла ҫепӗҫ те кӑмӑллӑ калаҫнине, чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме пӗлнине, юрра-ташша ӑста пулнине кӑтартса параҫҫӗ. Кӑҫал конкурса ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Хӗрсен асламӑшӗ-кукамӑшӗсен арчисенче упраннӑ авалхи кӗпесене, капӑрлӑхсене кӑларса конкурсра вӗсен илемне кӑтартса пама тиврӗ. Ҫак конкурса хутшӑнма мана клубри ертӳҫӗсем сӗнчӗҫ. Эпӗ хаваспах килӗшрӗм. Эпӗ хамӑн хӗрсемпе юрӑ юрласа патӑм. Уяв пики конкурса кӑҫал 11 хӗр хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Ҫарӑмсан районӗнчен килнӗ Анна Иванова пулчӗ. Уяв пики конкурс пирӗн 15-мӗш хут иртет. Ҫакӑн пек чаплӑ, хитре, пысӑк пикесем хӑйсен чӑваш чӗлхине пӗлнине кӑтартмалла, юрӑ-ташӑ кӑтартмалла, хитре чӑваш тумӗсене. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ савӑнӑҫлӑ, пӗтӗм чунна парса юрларӑм, пӗтӗм чунна ман чун вӗресе тӑрать, ман савӑнас килет. Эпӗ хамӑн асанне тӑхӑнакан чӑваш кӗпине илсе килтӗм, умҫаккине, тутӑрне. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пирки каласа парас килет. Кӑҫал пӗрремӗш хут уяв шайӗнче ҫамрӑксен фестивалӗ те иртрӗ. Хастар ҫамрӑксем Аталан пӗрлешӗвӗн гимнне те ҫырнӑ. Ӑна вӗсем гала-концертра юрларӗҫ. Кунта ӗнтӗ Тутарстанри, Пенза тӑрӑхӗнчи, Чӑваш Республикинчи пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем ҫамрӑксем. Вӗсем ӗнтӗ тӗп, вӗсен тӗп тӗллевӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартасси. Юрларӗҫ, ташларӗҫ ӗнтӗ тата ытти те. Шӑпах та ӗнтӗ ҫак аталан ушкӑн ку фестивале йӗркелерӗ. Вӗсем питӗ тӑрӑшуллӑ, питӗ нумай вӑхӑт ӗҫлеҫҫӗ. Пире питӗ килӗшрӗ, питӗ кӑсӑклӑ. Квестсем ирттерчӗҫ, чӑваш йӑлисене кӑтартрӗҫ, мастер-классем пулчӗҫ, экскурсисем пулчӗҫ. Чи пултаруллӑ вӑйӑҫӑсене уяври Янра хут купӑс конкурс пухрӗ. Кунта ҫулсеренех тӗрлӗ тӑрӑхран халӑх фольклор ушкӑнӗсем пухӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ фестиваль ӗнтӗ вӑл питӗ кирлӗ фестиваль теесшӗн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Раҫҫейӗпе мӗнле регионта пирӗн чӑвашсем пур, ҫакӑнта пӗтӗм чӑваша паян пуҫтарнӑ. Вот мӗнле кирлӗ фестиваль. Чӑвашсемне эпир пӗрлештерсе тӑратпӑр. Сиктӗрмери уява Иван Яковлевич Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫитрӗ. Туслӑхра, юратупа пурӑнакан чӑвашсене уявпа саламласа ырӑ кун-ҫул пиллерӗ. Тӑван чӗлхене тата культурӑна упрама пехил пачӗ. Ҫулсеренех уявра чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн урамне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа литература фестивалӗ иртрӗ. Хальхинче те халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Регина Вихарева, Борис Андреев.